just proovid sealt kehast neid torkeid eemale saada, see on ka paras tegevus, selles mõttes, et mõne inimesele need päris massilised ja suured ja nagu hullumeelsed on igal need torked, mis pidid tulema kas siis teisest maailmast või närvidest või inimene mõtleb välja endale, tekitab keemilise reaktsiooni kehalt, tekitab mükse valu või paralleelreaalsustest või ülemreaalsustest igatahes inimesed lausa torkeeljad järgi mitte ma ei räägi ainult sellest, vaid miks see võib ka juba vasta siis olla samal lainel lootuse laul natukene täitsa kõlab praegu mul peas Huvitav jah, mis nad selle kupli all mõtlesid, enne mõni jäi mõtlema. Looja hoia meid selle... Peaks ka proovima laulma hakkada. Oh, laulaks oma laulu äälehäide lahti. Kuule pole kuskil laulni, kus mujal teha kui metsas vihmaga. Muidugi sõnu, kus ma nüüd siin saaksin. Looja... Tahaks samas pasti sealt. Sellel väiksel maal. Aga kus ma olin? Looja hoia meid. Sellest laulu hääle julgete lahti laulda nüüd. Julgete lahti laulda laulu hääle lahti laulda laulu hääle vaja lahti laulda laulu hääle lahti laulda lahti laulda laulu hääle laulu hääle lahti laulda lahti laulda laulu hääle laulu hääle lahti laulda lahti laulda laulu hääle laulu lahti laulda lahti laulda laulu hääle laulu hääle laulu hääle laulu hääle laulu hääle laulu lahti laulda laulu hääle laulu lahti laulda laulu hääle laulu hääle lahti laulda laulu hääle lahti laulda Mul on vaja laulu häälde, lahti laulda, laulu häälde on mul vaja, vaja lahti laulda. Aga siin ikka ei julge, sellepärast, et ikka liiga ligidel kuskil on mingisugused majad ja äkki see vihmaga ikka koostub, kus ta siis julge, et peab ikka olema veel rohkem isoleeritumad, siis see kohta vaja elama minna, kus sa leiad kohta, tänaval on kõik inimesi täis, igal pool on kõnnivad ringi. Eestimaal on eks veel on tühjasi kohtasi, kus ma tean, kuidas sinna, kelle juurde, kuidas, mis moodi seal. Et, aga jah, see on nagu, ikka tahaks ikka nii olla, et no, vihmaga vähemalt julged nagu täiega nemoodi laulda, nagu sul endal on, nagu endal on vaja, et sa tahaksid laulda. Vot. Võtak. Looja hoia meid siin vabal maal. Looja hoia meid siin vabal. Ei, see ikka ei lähe kuidagi, proovin ikka saada, aga ei peaaegu nagu hakkab julgema, mingi leiad mingi niukse normaalse vaikse viisaka ära, aga siis see nagu oskus, selle oskus ennem läheb, kui julgus täpselt selle ära fikseerib seal, et see on jah. Looja hoia meid, looja hoia meid, sellel kaunil maal.
aga meid ise hoiaks ka sellel maal või selles mõttes, et siis ta laseks meil ära minna no kus iganes me oleme, et sellel maal äkki see on paras planeedi värk nagu, et kus sa siit ära lendab, kus sa siis uuesti, kus sa, mis sa siis teed et kui ongi tagasi tuleb, ei olegi nii lihtne siia võttes tugu üldse samale maale saadki tagasi, kui sa oskad tulla, kui sa lennuki kõle lennad sinna, kas see veel need on üks ulme asjad, mine tea, kus sa saad läbi lendud vahepealt saab ju noh, kui saab autoga niimoodi, auto sõidab ja siis järsku on ta teised linnas, teevad silmad lähti inimesed juba on teil vahelt on aeg ka puudu nagu ja nüüd lennukiga järsku ei saa niimoodi arvata et midagi veel suuremat või midagi, noh, et seal väikesed mingi autodega seal mõtle seal suured asjad kui üks samad asjad on mastaartsed nagu et mis moodi seal võib siis teleporteerid selle lennuki kus iganes seal seal on selle mis mõttes jah ja unniku kloone saadad teisi lennukiga sinna noh varsti ja tulevad nagu ingetutena ja tagasi räägitakse nagu ja tegelikult lihtsalt kapetelt ära arvatavasti lennuk saab täitsa nii ka no. Aga jah eks need on tegelikult mingid täis suured ikka mingid agentuurid eks seal juba eelinformatsioonid ja asjad et see keda ja kuidas kopeeritakse seal et eks neil on kindlasti seal kui üks agentuurid on olemas siis neil on päris tõsiseid ja mitmekülgseid teadmisi ja tegemisi et see on jah aga see jut selles jutuks siin see, sa proovid nagu kaamerasse panna, nagu näidata nagu suhtluse niukest avanemist ja mingite külgede seletamist samal ajal nagu kasulikus toonis ja siis seal mõtled vähepeale, kuidas see üldse kõrvalt jääb, kui nagu arusaamatuks jääb et nõgesega pesemisest vist läks üks nõgese asi mulle siia sõrme et siin on jah aga see on ju nii lihtne nagu see maailma korda tegemise teema no kuidas saab olla nagu see nagu ei ole mingi sugune veider asi et selle rääkimine esiteks tundub veider osad inimeste arvates ei süga nina kuigi siin võib nina ka sügal. Need sõnad, mida pole vaja, ei pea ka